Hello. Hello. Oh, Sarmon. Ha? Sarmon lo bo? Oh, Sarmon kali, Samson. Oh, Samson. Oh, Samson Hanse pu abang di. Oh, kalang. Acha, sir. Ne nang video ekta theklonglo he. Labang keklem nang mesen lo, lasi nanghan nang roast thudet bang ko laso short kri he. Non pine nang roast det ma nephan? Oh, non nang roast thudet bon lasi di nang mathari non ne ke roast ko pulo ne chupen la chingkrin nang paphrang rong lo bon ta. Oh, kiri ke komat abang lo ko? Kiri chinine lang bonai, ahok ta non pine lang di kala subscriber kom ula. Ne the lahan mai chinidunde lang kolo la pine abang kali bo la Kiara aphan roast ver ti abang kali bo. La Kiara aphan, Kiara aphan ta roast dun hala kiri ta. Kalang ma. Oh, ne han ne roast nai ma. Kila ne ke terak dak dak ret po. Ang ne chingkrin ajor ding olo muthe di. Apor nangpali si nang pu ya ne abang ke. Koson lo ko ahok ta nang men baso puvek lo ma? Oh, lapu ma lo lasi, laso phak so ta nang pine det lage yo. Mana ko? Lo ini ke nang? Arjulong lo. Oh. Ingnek khuk titi lo ne ke nang video he. Kelang menen pa-funny thek mo di ko nang video ta la lo ne ke ning nangchingsam ara si ne ke nang number ta nanghang lo. Kali ne non ma nang video thekdam longlok amatsi nanghang mane ne ta nangpis ra ra ya le. Call recording pu pen nanglang silet o mati ko. Laso alam lo, laso ajoine si nang la YouTube ta account ta mane reach chot pi ya le he. Lasi lo thang thelo ti nang lahai thang mathari. Nang pene pena problem abang pute ne hanang thanlo lahai abang ne nang solve dun labi sita di. Roast abang iri nang ne, ne ta iri le lahan abang ke. Ne non ta record pon bom ma upload chok po me ma heno. To, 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 to. Record no to. Kiri ke konat arong asor lo? Lapu ba chinine la kiri ke koson ya ne ko la arje chepaklang hai he la ta. Eh, lake pine bo ante. Kiri arje chepaklang kelang di non ko ke. Oh, kiri arje chepaklang kelang. Ti lahan mate ne lahan wanted ave ko. Oh. Ne la short kuru han nang bisi ke. Hala netum apotlo ti kala ta netum video along la phone chingki ene ke netum ta la ke kachinine binong jat pu ke kali mati ko the funny aphan. Pusi netum ta lahai call recording chot anke funny pon nangkarjudun abang di mane pulote halaso mane ta abang ya kaheno si nangmathadun rong ke thekthe kilu apotlo pu nang si nangmathadun rong ma nang roast dundet. Yo, Sarson, Sarson bubu. Nang non mat, nang Samson matha lo de non nang he. Oh. Ne ningkan juto. Ningkan isi, laso ningkan isi velo punai dun pini lu ma konte. Ne ta bang nek meme lam pusi ne ta kabonai lo thangbak bege ne ta ingcham ali ne ta bonai ne mati ko. Oh, laso apot ante tem ta kali laso ne hala kelang atum si thek nangpo. Laso lam mane pudam te amethang atum si itum han nang ke roast dun atum abang si kilu thulo. Ne han nang roast ke la-an avelang mati ne ke lahan abang e track dak lo pi hai matha ta. Masi ke lahai ke ma chok ko masi ke chinine po alangtum ta. Mane hala hai ko isi pudam te lahai apot te nang lahai video kabonai ke nangphan monit atum nang theklong ulo ko lapen ingnek ta ingnek meme mati apot abang ke. Amatsi anke laso apot ne roast dunpo, anke monit atum nephan abang nanglangdun o o pu laho. Lapen ne channel adim tame subscriber hui hui sitame vang o o ji mane pu lason kamatha pen ti ko latum he. Aja la chethan nang ta la ne han nang ke roast abang comment lang nam tha he ne supporter atum ko pipi to pulo ne. Nephan ne nang chinilo bonte Samson. Ne ke roast abang e kaprek iti ko nanglangdun he. Ne pinap bonai pu ke. Oh, bonai roast no. La Sarmar lo ma? Chinine ko Sarmar, Sarmar chinglit ko imuni le. La ke la di. Arong hoi hoi ta dak netum arong amonit chini chini ti ko ya. Arong lahai hui ta chini amat thekam longverlo pu amonit nephan nangthan. Ladak netum arong asor he. Kache bang la me kali sita. Oh. Roast abang roast nai la, lahan he. Ene nephan kopilo hala comments along hui hui ne YouTube along ke post post ta he. Comments along abang ke, nang roasting video chinine ma ajat ma koson nang la-an thekthe ta dolang ma pu. Sita roasting ke chinilo sita Isi ke roasting ta kapatherak dam a-system mati ko lata. Laso alam lo. Kapatherak ta do lapen kangnek ichoi hui hui ta do, kasorsa dam alamthe ta do mati ko. Anke hala Sotguru abang pulo. Roasting video pen kasorsa video anke kangnek choi keputot lason cheprek-olang pu mati ko, konatsi cheprek dampo ko la. Cheprek prelo mati ko. Oh, roasting hedi. Ai, si vela gente. Roasting pulote lason ansi kephodam thailo ko la. Kalite lahai kangnek choi tangho, keputot tangho, lahai pen cheprek lang pote hala kepudam, kapatherak dam alamthe abang ke pavedet nangpo. Pavedet nangpo mati. Roasting mane jene roasting ta support a roasting mang ma. Oh. Ma kopi ya roasting mang ma, pi alo bola bang. Oh. Lalo tiga isi pen ke. Ante kali cheprek lang pulote alang abang a roasting pulote kaike ta kethandun, kapame patherak repin pen kethandun, thandun vet vet ayat si bonai ni ko. So, non lalo ni. Lake. Non yode isi ke roasting nang kapatherak ayat ali roasting video pulote netum therak nangbin ke kopi apolon te lake. Lake, lalo. Oh, nangpatherak lo mati ko lason ta. Ahok ta. Isi keklem thap re ni ma ko bang asa bole famous chet lo, tema asa bole hit chet lo, bole ta si rak rak pu di nang yo po he. Long la bang chomi ke mane pulo, methang channel apharman he. Ahok ta. Anta, ha? Latum aphan ke roast atum aphan ne inut banghini chini do mati. Latum ma ko ulta nangputhulo. Thanglam ave ti, lahai ke pupak seng puthu mati ko. Mane thanglam ave ni, pi hai ko. Mane pa-roast nang, pi abang he. Ulta ne, unte ne si ketoi thui, pi abang lo. Ulta puthu rong lo, ne ke lason cheplang play lo ko. La alang nang jongsi nang han ai pu mare konon. Nang ta la 11 ajoine si nang views, mane ma subscriber ta reach chot pe palam he, grow chot palam he. Lason pute alang ta netum ajoine si nang roasting pibom si alang ta grow chot lo ko di. Lapulo. La viral chot chot amonit atum aphan roasting longle ta alang methang sita la-an ke subscriber amethang a-channel adim ta longle ko. Lam lo. Non roasting video pupo la viral muchot chot atum aphan roast dunpo anke thumbnail hui hui ta anke bilong kok ik anke laso monit aphan ne theklonglo ho, laso monit kopisi pu-i ma pupo play dunpo. Anke hapu ke subscriber keber angtung atum me berpo yatpo. Lason si chepalong ilo ti kala. Lason mate ne ke mane aphrang me la-an mane pine oi lang ta. Non theklong lok ma he. Ne ta kachetheklong tenge hari pulang he. Ahok ta baso konatlo nang rong a? Ne Diphu mat ko. Diphu mat ma? Nang ke? Ne ke lapu ho Jirikindeng nathu. Hello lo bukan te. Ya, hello, hello. Tangte mo festival ho chetong e. Ne ta ajirding hoilo nang number, pachu ta ne check ko pachu mane ajirding dolang he. Pa, ne phone ne throk bak si dolang ne lason, kosonlo nang men he YouTube along tok dam ke klangkledet piat lati. Kap men men pangnek khuk pangnek khuk yat thek o mati nang ta. Alamthe paru dam top, paru dam top. Konat si prek jek jek alam mati ko hala. Kopila pu ham. La pining ko-an aningkan me-ong 2024 ta ningkan isi vet inai duni ta ha ya ti ta ha lahai matha damlo pote men maning nek khuk meme ti ko. Alo la anta la kabuji laso monit ansi buji je chot bon ko kaprek ke nang buji dun ke. Oh. Thang complain ave ga kaprek ke. Oh, par halahai ne hem akakos hui hui anta bondok si pinang laplo ta ho lahai ta. Isi ke pani apot angse ko. Oh. Hala pu abang e koson ya ne. Laphan roast longlo te. A channel laphan longlo chematha si yat ta kali lo. Lale, lale. YouTuber ke nang subscriber le ulo ko nang ke? Le elang non anta yo ajir ding ding ulo a ikon ta de. Thang thele ti lapu klem pon bom ne bang YouTube bang khuli le dat le he. Page lo live bilong nang si malom so apor apor aphan anta mane nang supporter atum bang nang cherap dun pot bang choro pik le ho. Tonte sir ne an chodam lang mo. Oh, chok. Thubor thubom na. Chok thangthe chok chok. Dei. Chok. Ne ta save det po laso number. Oh. Den te. Ta.